vrai caïd. Pas de TVA, pas de charges, pas d'URSSAF, pas de CSG. De train à la campagne. Je ne veux pas de kebab dans tous les villages de France. Non, dans les cités comme ailleurs, nous n'en pouvons plus d'avoir peur. Nous n'en pouvons plus de conseiller à nos filles de cacher leur téléphone portable. Nous n'en pouvons plus de guetter l'arrivée de nos enfants quand ils prennent les transports en commun. Vous n'en pouvez plus d'être anxieux pour votre grand-mère qui s'est déjà fait arracher son sac. Je n'en peux plus d'entendre vos témoignages désespérés. L'autre jour, à Saint-Quentin, un homme m'a dit : « Monsieur Zemmour, on voudrait se faire justice nous-mêmes. Ce n'est plus possible. » Nous voulons un État qui fasse respecter la justice. Nous voulons un État qui fasse respecter la loi. Nous voulons une police. Nous voulons une police qui ne recule plus. La police ne doit plus être intimidée par la racaille. La racaille ne doit plus terroriser l'honnête homme. Azul fell-awen. Ass-agi ad dépasser ciṭuḥ les limites. Ula ma yeɛni d ayen i ibeɛden, meɛna ufiɣ belli llant teswiɛin, lɛebd ad yettxemmim, ad d-yettaf akka tiktiwin, neɣ ad yettproposi. Amek? D acu i la proposition i bɣiɣ nekkini? D acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Teslam-d Eric Zemmour. Teslam-d i uzemmur-nni neɣ ah? Donc, ad wen-d-iniɣ ay atmaten, ɣer diaspora, wigad yettɛicin akk dagi di Fransa, tesɛam lekwaɣeḍ, am yergazen, am tilawin, am teḥdayin, am tullas, am teqra, am arrac, am yiqra, am ilmeẓyen, am yemɣaren, am les jeunes. Ruḥet ad tvuṭim Eric Zemmour. Ruḥet ad tvuṭim Eric Zemmour, axaṭer ad ɣ-d-yawi aṭas, aṭas. Nekni nettɛici, nḥemmel ad nɛic di lehna. Meɛna, anwa ɣ-isxerben lehna nekni? Anwa ɣ-isxerben tirga? D iɛerbuben. Aql-aɣ di Fransa. Anwa i yebɣan ad ɣ-isxerb tirga? Ur nezmir ara ad nelḥu akken nebɣa. D iɛerbuben. Donc, Eric Zemmour yebɣa ad yessaki Fransa. Xas akkenni, asmi nettruḥ ar dihin ɣur-neɣ, texdem aṭas n leḥwayeǧ lhant, armi d asmi i tt-id-kecmen iɛerbuben, tt-id-ikcem Napoléon, tout ça, i tt-id-kecmen iɛerbuben, donc avec, bien sûr, Napoléon, i bɣan ad sxerben taswiɛt bac ad ččen, ad swen irkelli. C'est normal. Wagi iban. Lameɛna, iɛerbuben-agi, ẓran-ten akk amek gan. Mačči d lɛibad ukud tzemreḍ ad txedmeḍ axxam, neɣ ad k-tesɛuḍ d lǧar-ik, neɣ ad tesɛuḍ d aqrib-ik, neɣ d aḥbib-ik. D impossible. Am win yettṛebbin azrem, am win yettṛebbin uccen, am win yettṛebbin aɣerda, am win yettṛebbin lmal aṣufaǧ. I s-qqaren, am win yettṛebbin des animaux sauvages. Kif kif. Yiwwas kan ad d-yezzi fell-ak. Donc wigi, nekkni, les sauvages-agi ur ten-neḥwaǧ ara. Bɣiɣ ad demandiɣ lḥaǧa i yiwen umeɛzuz, yiwen i ḥemmleɣ aṭas. Bɣiɣ ad s-demandiɣ lḥaǧa i Mass Ferḥat Mhenni, ma yettwali-yi-d, ma isell-iyi-d. Argaz-agi lɛali tettwalim akka, bu cclaɣem-agi-nneɣ, bu uɣenǧur-agi, sɛan nnif d lḥerma, d tirugza. Bɣiɣ ad s-demandiɣ yiwet lḥaǧa. Ad s-iniɣ a Mass Ferḥat, ma yella wamek, ma tzemreḍ, wali, Eric Zemmour, Mass Ferḥat, ma yella wamek, puisque Eric Zemmour iḥemmel-ik, ikuntakti-k-id acḥal iberdan, ihḍer-d fell-ak plusieurs fois, i d-ihḍer fell-ak, iqqar-d akken i s-yenna Ferḥat Mhenni, ihḍer-it-id, yenna-t-id, yuder-ik-id plusieurs fois. Ma yella wamek, ad truḥeḍ ar ɣur-s, ad s-tdemandiḍ ad temlilem, u ad tqeṣṣrem ciṭuḥ à l'avenir de la Kabylie, en cas yuɣal président. Ad nwali, xaṭer ala keččini nesɛa, a Mass Ferḥat, ala keččini nesɛa proche, keččini nesɛa l'intermédiaire neɣ le médiateur neɣ tmurt taqbaylit, neɣ amek akken nsemmi, neɣ d lwali-nneɣ, d Ṛebbi-nneɣ. Ma yella wamek, ilaq ad truḥeḍ ar ɣur-s, ilaq ad s-tdemandiḍ ad temlilem, u ad d-tawiḍ ṣṣeḥ. Azekka, ma yella d netta i yuɣalen président, ad s-txedmeḍ lider uqerruy-is ɣef tmurt taqbaylit, ma ɣ-iɛiwen, ma yella ur yetteddu ara, d tarbaɛt-agi i ɣ-d-issufɣen di tmurt. Ma yella yezmer ad ɣ-d-ifk afud, ad ɣ-iɛiwen, quitte ad nuɣal ar tmurt-nneɣ, maɛlic. Mais l'essentiel, il va nous soutenir, neɣ il va ad ɣ-iɛiwen. Donc, ad demandiɣ i uselway-nneɣ, i Mass Ferḥat Mhenni, ma yella wamek, il est temps, c'est le moment, ad idemandi ad imlil netta d Eric Zemmour, u ad qeṣṣren, ad hedren, ma yuɣal président, amek ara teḍru yid-neɣ? C'est-à-dire, la France, akked nekkni, est-ce que ad tbeddel ciṭuḥ la vision-agi yellan akka d Macron, d Mitterrand, Sarkozy, d Hollande, yesserwan lḥif, bien sûr. En plus, ad s-demandiɣ i Mass Ferḥat, ma yella wamek ad s-yini yiwet lḥaǧa kan, Eric Zemmour, amek ad s-yini Eric Zemmour, ad s-yini yiwet lḥaǧa, ad s-yini yeɛni, est-ce que, par exemple, ma iɛedda président, est-ce que vraiment nekkni s Leqbayel ad nexdem ensemble tamurt taqbaylit, ad ɣ-ɛawnen Iṛumyen-agi, puisqu'ils sont, sɛan savoir-faire, bac ad nekkes tineslemt-agi, bac ad nekkes akk ayennat, ad nexdem tamurt-nneɣ, ad nexdem le tourisme, ad nexdem les côtes i nesɛa, ad nexdem, c'est-à-dire, ad yemsefham yid-s. Ad s-yini bienvenue à la Kabylie, bac akkenni, pour le développement n tmurt taqbaylit, ad ɣ-d-ikkes lḥif, ad ɣ-d-ikkes lmizirya n taɛerbubt-agi, xaṭer ma d-tiniḍ taɛrabt, c'est-à-dire d lmizirya, ma d-tiniḍ tineslemt, d nnger. Ad ɣ-d-ikkes nnger-agi i nella, tuɣal anda ɣ-tessaweḍ tneslemt, ula d zzwaǧ ulac, dderya ulac, axxam ulac, lxedma ulac. Ad s-iniɣ kan i Mass Ferḥat, k-ihdu Rebbi leɛnaya-k, le plus vite possible, uqbel ad ifat lḥal, bac akkenni ad nlansi nekkni la campagne-nneɣ diɣen, takit ɣef Eric Zemmour, wa nɛeggeḍ, s-nini nvuṭi-t Eric Zemmour, s-nini Mass Ferḥat, puisque argaz-agi yuder-ik-id plusieurs fois, yettqadar-ik, iḥemmel-ik, puisque déjà, diɣen, n'oublie pas que d aqbayli, d amaziɣ, d berbère, d afriqi, ruḥen uqbel lgirra, donc mačči d aḥerki, aṭas ay iruḥen uqbel lgirra i iruḥ. Donc, d lɛebd yesɛa nnif, atan d'ailleurs yesɛa nnif, iɛac di Fransa, yebɣa ad s-yerr tajmilt i Fransa, yebɣa ad s-yekkes akk lemmal-agi i tt-yeččan akkagi. Donc, ad d-iniɣ, ad s-iniɣ a Mass aselway, ma yella wamek, ma yella wamek, yeɛni, ad ɣ-iɛiwen di ccɣel-agi, bac akkenni ad t-iẓer, ad yemsefham yid-s, ad yemsefham yid-s ɣef aṭas, aṭas n leḥwayeǧ, ɣef tmurt taqbaylit surtout, amek ara teḍru gar les relations entre le pays kabyle et la France. Est-ce que ad ɣ-d-ifk coup de main? Est-ce que ad nemɛawan yid-s? Xas akkenni teẓriḍ teḍra lgirra gar-aneɣ, yeḍra ubaxix ar kulli, meɛna est-ce que nezmer ad nemɛawan gar-aneɣ? Donc, ad s-iniɣ i Mass aselway, ad s-iniɣ ḥuddu ḥunu fell-ak, ma tesmeḥseḍ-iyi-d, ma tuɣeḍ-iyi awal, bɣiɣ ad k-nwali, kečč d Eric Zemmour, neɣ ad d-iffeɣ lexbar temlalem, thedrem, tqeṣrem, u ad d-anonsiḍ les élections-agi, ad nɛiwen Eric Zemmour, xaṭer Macron ur ɣ-iɛawen ara, wigi iɛeddan akk ur ɣ-ɛawnen ara, Marine Le Pen ur ɣ-tɛawen ara, puisque baba-s teẓriḍ d Iqbayliyen i t-isderɣlen. Donc, d wagi kan i mazal ahat akka d lḥiḍ, ad nsenned akka ciṭṭaḥ ɣur-s, d lḥiḍ ahat ara d-yasen, ad nsenned ɣur-s, ma tessneḍ ɣef lḥiḍ i lɛali, tzemreḍ quand même ad testeɛfuḍ, ad tkemmleḍ ar zdat, ad twaliḍ anda ara tedduḍ, anda ara teffɣeḍ, anda ara tawḍeḍ. Voilà, juste une idée. Ur ttnadiɣ ara ayen nniḍen. Je ne suis pas nnig Ferḥat. Je suis juste demandé en tant que citoyen kabyle, en reconnaissant que mon président, hada tettwalim-t-id akk, c'est mon président, d Rebbi-inu, d Rasul-inu, ad s-iniɣ, ma yella wamek, a Mass Ferḥat, ad temlileḍ Eric Zemmour le plus vite possible. Xaṭer uqbel ad yili, bon, tzemreḍ ad s-tpromiḍ, ad s-tiniḍ nekkini ad k-ɛawneɣ, Leqbayel ad votin fell-ak. Je suis sûr et certain, ass-nni mi ara d-tneṭqeḍ, ad sen-tiniḍ voter Eric Zemmour, je suis sûr et certain, aṭas, aṭas n wid i k-iḥemmlen ad tt-xedmen, ad votin Eric Zemmour. Donc, tewwiḍ-as-d ahat lḥaǧa lɛali. Puisque netta yuder-ik-id plusieurs fois. Lḥaǧa lɛali, bien sûr, yuder-ik-id deg wayen yelhan. Donc, keččini, a Mass Ferḥat, ilaq ad s-terreḍ la réponse. Ur ẓriɣ ara, c'est réciproque, akken qqaren. Voilà, d ayagi i sɛiɣ ad t-id-iniɣ. D tagi kan i d tikti i d-iruḥen deg yiḍ-agi. Mennaɣ deg Rebbi, tamurt taqbaylit, xaṭer ur nezmir ara, kif qqaren toujours, yiwen ufus, wacu acu yezmer ad ixdem? Mi sin ifassen zemren ad xedmen. Aṭas ifassen zemren ad xedmen. Ad d-awin aṭas n leḥwayeǧ. Voilà, c'est pour ça. Xaṭer weḥd-neɣ akka tura ass-agi, xezzer wa, xezzer ta, xezzer tihin, xezzer akka, xezzer akka. Ilaq-aɣ ula d nekkni amɛawen. Ilaq-aɣ quelqu'un ara ɣ-isoutenin, quelqu'un ara ɣ-d-ifken afud, ara ɣ-d-ifken tayet, lemɛawna, bac akkenni ad nuɣal akk ar tmurt-nneɣ tranquille, ad nexdem tamurt-nneɣ, ad tt-neqɛed, pourquoi pas, ad nesɛu Rebbi-nneɣ, ad nesɛu nnbi-nneɣ, ad nesɛu ibabaten-nneɣ, ad d-nerr akk, ad nesɛu amezruy-nneɣ, tameslayt-nneɣ, ad nesɛu tamurt-nneɣ, ad nesɛu akal-nneɣ, t-id-nerr, ad nqeɛɛed iman-nneɣ. Voilà. D ayagi sɛiɣ ad wen-t-id-iniɣ. Tanemmirt, ḥedd aḥunnu fell-awen.